bello a tutti ragazzoli qui il vostro giammi 94 siamo in una partita black ops 2 la buonanima qui abbiamo i due giocatori il nostro amico nello che già conoscete livio e vabbè lascialo a giocare a loro ma no spagnolasse già cominciamo male allora partiamo già da merda e tutti contro tutti autorizzato il come sommato inizio ok po con un po no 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 ma il piatto non sono sbagliati aspetta fermo fermo ma si blocca guarda Ma va bene, va bene, va bene, me lo sono meritato stavolta Ah no, non mi piace sto pazzo Tanna, vieni qua No, ho sbagliato Ho preso la cornice della porta La cornice della porta No, vieni qui Troia Ho cambiato le armi senza voler No, no, questo fa Mica, ci sta ricarica, fa schifo Cosa fai? Cosa fa? Cosa? Perchè? Perchè? Ma cosa? Io non ho fatto niente Cioè questo ricarica di suoi iniziati Troia pensana Mmm, va bene E vabbè Ah, putti te Dove sei niente? Ma che cazzo? Ma dove c'è sti cazzo di contenuti di merda? Guarda, mi giuro che... Ah! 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 Che bastardo Ah! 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 No! Vieni qui! No, vieni qui, vieni qui Non mi lascia, vai Non ci credo! Perchè? Ah! Mmm, madonna, quanto voglio questo gioco Mamma mia! In corsa! Ah ah! Guarda! Stai a chiedere le armi? Che dove, c'hai guarda! Guarda che cazzo? Che cazzo ti ho detto nelle armi? Mannaggia quella pottama mia Che oh! Ma che c'era sto joystick? Vabbè però, pure in mezzo ai muri questo è impossibile Yaaah guarda qua come cazzo si fa a giocare con sto joystick? Ma come tu è una cazzo di me? Ma sto joystick va a buttare come posso girare io? Guarda là, guarda quel culo guarda Yaaah Guarda si inceppa da solo sto copro Grazie ragazzi per farmi pipare video Guarda là che merda E vedi oh? Ma fattuna Ah fanculo basta Adesso vi posso girare Guarda là che cazzo di dura Lui passa ai muri a me no Ma è un coltello non può passare Lui passa ai muri Che cazzo sei Casper Che cazzo di me andrà è? Ma c'è un coltello Ma la tre joystick però Mi ha... Vabbè perché fai la buttana con la macchina della mossa qua? Io faccio già il stick in pala Guarda Guarda che cambia da solo la buttana Guardalo C'è un po' che ti fa a giocare queste cose? Guarda E' una mamma di potere Eeeh vabbè Guarda Guarda Si palla sto pazzo E' un po' che cazzo Ma lui non mi si rompe mai una volta qua E' un po' che cazzo E' inutile che mi ridi perché non è leale così Eh io mi sono guadagnato No ma non mi sei guadagnato perché il joystick mi va a puttana Guarda Ma c'è un po' che cazzo Ma c'è un po' che ti vuoi dire Ma c'è anche tante schede E che c'è? Che non puoi fare E' un po' che c'è un po' che cazzo Guarda Mi si impanna il gioco Guarda E' un po' che c'è un po' che c'è un po' che c'è No Attenzione Macchina mortale nemica in azione Eh tu va Anzi E' un po' che cazzo Andradi perché Berendato Guarda allora Guarda allora Guarda allora Guarda allora Guarda allora Io faccio entro sotto Non muore prima di incominciare vorrei spiegarvi un paio di cose posso capire tutto